Привет. Oğullar, bugün bizi urhuy jarıgın jartanıqpıt. Bizi bugün urhuydoqput Mak diyen hebekkiini. Mak hebekki öngü gıpgahı. Kini konu göyüner. Биеха надо было краска, хиннигес кисточка, онна у. Бастан биһиги хиннигес кисточканнан хебеккибит умнастырының орубут. Откөх өңүнэ. Онтон танбақпытын илтен баран кыһылыңнах красканыламмыт. Хебеккибит лепестоктарының орубут. Ол лепестоктарының орубутугар оттотугар месте хааларабыт. Кытыытынан 4-5 лепестогу түһэрэбит. Дьонтон атын өҥүлабыт хара өҥү. Ол хара өҥүнөн ровно ортотугар ыламмыт биһэбит. Ол биһэн баран хиннигес кистебитилан хара өҥү түһэрбит өҥүбүтүн кыратык маннык тарахата түһэбит. Полоскаларынан кычыгый баагынаммыт. Ja bu основной ургуй бүлбүттэ, онтон хебиддахтарын эбербитигер биһиги откуох красканыламмыт. Ухун хиннигес полоскоңороңоро кытыытын эмие хебиддахка майгыната кергетен биэребит. Ja hedinnik ургуйбут түмүктенне эрер. Oğullar, bizi urhuydan büttübüt. Görünger oğullar. Bu miyakay miye elbih bağayı Mak hebekki bolla. Hobu gorduk hebekkini ehede miye cihatiga ruydan. Hepte. Kersiyok kadirim. Pakaların.